Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cúrur mazé ziyán news, zibá niki IMO r, zibá niki DG, zibár nam William Lassi hoó de íba, Bormar State Counsellor Aung San Suu Kyi loiyóre dase dol óiye. Toi zibá niki DG asé íba Rohingya crisis or loiyóre dase IMO hoó de íba International Organization of Migrations, IMO riya, IMO r zibá niki director asé íba Aung San Suu Kyi loi dol óiye Rohingya crisis or uore dase hotá hoiyé hoó de. IMO r director William Lassi Aung San Suu Kyi re hoiyé de, ki hoiyé bóli hoilé rebuilding community, mani community re noiya gorí toiyari gorón. Yián óilde Bormar Rohingyar crisis ore solve gorí aníbo. Community re endilla age híngsa nozore dod, híngsa dod hekarat gorí ore koum forok gora, bade zaga forok gora, elaka forok gora, jinis ziín accíl, iínore zodi tuáñra sári diyóre, noiya gorí zodi beggúnore zodi ek nozoriya soódde óile, koum decítta beggúnore ek dhoilla soódde óile, Rohingya crisis yián hól óibo, ar 8 lakottún aró bec Rohingya Bangladecót asé de iín, iínor mamala hól óibo, en hoiyé. Íba niki William Lassi asé, íte hoódde ki, Aung San Suu Kyi loiyóre zettór mazé bicíbbar din State Counsellor or ofisor mazé boithók goijjé Naypyidaw, ére íte dase welcome goijjé, cúkuriya goijjé Bormar dase State Counsellor Aung San Suu Kyi re. UNDP or dase UNHCR loi zibá niki agreement goijjé, UN agency ókkol loiyóre develop goríbolla refugee crisis ore, yiánore cúkuriya goijjé. Endilla mazé ham mumika zaibo en hoibo. Zibá niki UN agency loiyóre Bormar government loi zodi miliyóre ham goredde óile plan zibá loiyé, íba loiyóre Rohingya ókkol safety oddo dase tarar voluntarily dase repatriation hoódde tara decót wafes aibolla. E dase bála óibo, yiánor mazé dase bála uggúa project, ar íbar mazé benefit community en hoibo. Mani decítta ókkole dase yiánor mazé faida faibo, UN ottú yó faida faibo, Bormar government ottú yó faida faibo en hoiye. Óde zodi bála mozbutor sáte cókti loiyóre zodi koumore zodi tarar icca zahir goríbolla doódde óile, yiánor zoriya decór economic, decór mazé sipuare business ókkol iínoto faida óibo, ar dase develop óibo, decó torki óibo, en hoiyóre hoiyé. Yar baade hoódde ki, made Bormaye dhoóñr challenge Bormattú mukabela gorá forer. Ehón yián beci zorurot óiye, fura ze duún decítta ókkol asé, decór community ókkol asé, zat ókkol asé, religious group ókkol asé, beggúnor ethnic group ókkol asé, beggúnore milaiyóre dase mumika zon yián dase beci zorurot óiye. Toi IMO ye duniyar cántire dase fosón gore, ar cánti loiyóre worldwide ma ham gorí zar. Endilla IMO dase yiánore support gorí zar en hoiyé. IMO r torfóttu Aung San Suu Kyi loiyóre zettór mazé dol óiye, ére IMO decide goijjé tara bála ham goríbolla, Bormar mazé 600ttún aró bec de IMO r dase staff ókkole ham gorer. 14wán state or mazé tara furafuri zagar mazé ham gorer. Ei tara IMO yó ham gorí zar, ar IMO bála din niki Bormar develop olla, health care olla, mani maincór dabai ocúd goríbolla, iínolla bóli dase tara ham gorí zar, ar tara Bormattú ze trafficking, mani manúic ókkol nela fele de endilla traffic ókkol asé, human traffic, iín, smuggling ókkol ziín niki asé, iínor uore tara dase nozor raikké en hoódde. Aung San Suu Kyi hoódde ki, añára Aung San Suu Kyi dase dhoóñr challenge ókkol Bormar mazé mukabela gorí za forer, ethnic group ókkol, multiple dase ethnic group ókkol, decór zaga zagar, mani endilla Kachan Chiang, endilla Rakhine, beggúnor dase crisis ókkol ítarattú dase move gorí za forer. Jinis iínore Bormattú dhoóñr challenge dase government ottú face gorá forer. Dhoóñr dhoóñr challenge ókkol iínore dase joldittú joldi humanitarian crisis zorurotor jinis ókkolor uore dase IMO tat di zaibo en hoiyé de. Se IMO r director ziba asé, William Lassi, íbaye hoódde ki, óde oinno oinno decór migration ókkol ziín niki ham horos sára bekar manúic ókkol oinno decót zaiyóre better life olla za, iíndilla mazé hás gorí 25% dase Bormar manúic ot fa za, Bormar mazé ham horos sára manúic bidecót, bidecót dase beci 25% foijjonto Bormar manúic lot fa za. Cótkara 25% Bormar manúic lot fa za. Endilla Thailand, Laos, China, India and Bangladesh. Endilla zaga ókkolor mazé Bormar manúic 25% lot fa za. Tara iba Bormar mazé, Bormar decór bútore yó dase ham horos sára bekar ói giyé goi de manúic, solafira goittó no der de manúic, ar dase foreign country ókkolor mazé yó 25% dase Bormar manúic lot fa za. Te hísafe Borma hoóde yíanottú dase decór mazé develop gorón beci zorurot óiye, ar community ókkolore cánti foida gorí don beci zorurot óiye. Zodi ín gorí no fare de óile, dase community hoóde decóre sómolté beci muckil ói zaibo goi. Tolla buli IMO dase yíanore Bormar Aung San Suu Kyi re icára gorí di giyé en hoódde.